Tuanze mufirude. Ngunibenda kuiza kunaka kufani kafwa na turabira wiki Januari umushinde no kubana kumezuka no kubona yo hata noreba kan kufere fu wa kwatura mu ngo niwo mushumo twakushanga niba wese ko n'ibihimba bimeze seeing the smoke. That's how. I don't know how to What
tuma mwana akagera ariko kuboko Ewo dimana ziwagala. Wale bakulise n'amatovu. We, omusiro wafoyo ngayagala kundagabega. Ate buno nga babulesemu. Mumwenka enyanja bine bagasira nuwazarirwa ahantu waratomora hariya no nza kutwara ugenda utwore settlement utugari murebe cyamani manyi rauka imwaba nyesingira mutahamwe umucombizi none nyesingira mugenzi wanyu muzeyi umuranga gumushireho akatuma RDC ijaha yabagambira na giso ko babene bakigamba umuntu yagacana mutera isasi haza esimweze izere kabanze kwa information yagenda umwe ubone n'isasi washe isasi niyambaki atware to gomwana twashaba buryo munyanja twanto bashaba buryo munyanja Erizoti yo kukoma, erizoti yo futera. Twanto bagambira mbere mwagambira. Twanto bashaba buryo munyanja. Ero kugira ngo rakayi kuri rakayi. Ogwa rakayi yo kurizinga abantu bahinye nyanja. Nawe uri bibiruru ahwaye. Patina. Nintina basiruka rumba zamuka. Tutani tinyuzi. Nyoni ntina kigamba musirukare kumureba misho ganje. Imutina. Okay. Itwe enyanja kuyagenzire twatandika twandika twahinga atukutwahinga biza kutubunana twagera tishika abana b'amasomero kabatine fizi kandi katwahirizwa twabwina mizi kagenzire tumureka tukiya mukafizi twashomesa abana bajya ngukari muhimbi abanema bakatwitaho batumitinga twatujyagumbura ka kera batereza ubwire bwo kurugamo twahibubwire ko bwashyikire twashobora twagarukayo twabeshengereza mbe muturekere twinga muki ka season kamwe bashobora bagira ki batwikiriza baraka district so ati ngo musinje gutwaturiho turu tukwinga na hategisha tubentwe ko atumuhanda twagira ki twagarukayo tukajibenga shintu twajinyira amizi binga nito tukazamu yagenze nubasa kutemba amizi bakahinga yiguru okubasa kutemba amizi ngo gahinga yiguru tukahinga mu yamara kugenda mugashone tugumanya ngo butugumanya icyo kustwarayo no bufunda bwenshi mbwitaka situkugira ngo tutware ngo tuze nguni kifuba kandi hati noreba n'abanema kenyine twagambaho nabo twabashaba batugambira ngo itekera tiririho na hati sema riseze bantinye yo kurugaraka hati nanke paparanzi no muka tine kikwikiriza ngo gira ki ukorereho ki fenga fe abatuze bawano kitogo kino tusaba government tuyambeko abantu bano bave mu nyanja kwegamba tulivo lwembera y'omusana oluusi twandifunayo ku nkuba esobola okutuyamba ku omusana gutulivo takabwina mani mahango rugahiguru abantu bawe batakikize konkato butwamanyeki nimwe mwena margokwe na timu ya Nema na timu y'ukugo mu State House
itwe twena twayera ka twayikiza ngo twaza gukora ki ku rugo mu cyaro gutandika nerizoba twakora urwo mu cyaro abantu mwe icyara kitu kandi naramwa tugambira ngo no ku side yifaga amaju gambira ngo tureke inyanja umurima kuhingamo rero kuzera izuba ni inzira twahuriye iki kintu abantu baza kureka icy'inyanja zihinga nitwe tukura bajya ngo inema bariho abantu b'amani ngo barazibira nema tukabarebagaho rero hati hagera izuba abantu nijya bakimanye amani gari kuruga ruguru hategeye inyanja nijya baza kugira ubone really manipulated. The people have encroached on the buffer zone, which is a very big challenge, but we have to bring the different stakeholders on board and make sure that we do the restoration of this area. Muberena gitwaddemu okujja kugiriza abantu bano no kubastopinga ebikolwa byabadde bakola wano ku nyanja eno erekena kivale and Kakyera tubasabye nnyo okulekerawo okutyobola obutonde bw'ensi lwansonga ennyanja eno ine emigaso mingi kati abantu bagiyingiridde bagirimyemu obutungulu kabeji emiti katutuusi basimbyemu emiti otuloba zino lukaze amazzi bagakyanolinze kati abantu tebakyalinawo bajja amazzi amalamu n'olwekyo tusabye abantu bonna buno buvunaanyizibwa bwa munnayuganda yenna guno si mulimu gwange ngaakulya ebya environment mu State House oba bano abaneema mukwano gyange naye buli muntu yenna twagala akitwale ng'ekyobuvunaanyizibwa okukuuma ennyanja eno olutoba zino obutonde bw'ensi si wano wokka n'awalala because n'owekitiibwa president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yateekako executive order egamba nti abantu bonna bave mu ntobazi